langa ndine Simeon Boys ndipo ndathamangira ku skulu ya Manja primary komwe ndithu patakali pano kwabwera chigalimoto chothimitsa moto pamene kunamveka mphekesera yokuti imodzi mwa makalasi inayamba kuyaka. Koma titafika kuno tapeza kuti chomwe chinayaka ndi nyali kapena ndine kuti malampu amene akugwisa ntchito a gas amene ndithu akugwisa ntchito powerenga zisankhozi, koma ikuoneka kuti nyali imeneyi ikuoneka kuti inatentha kwambiri mpaka na ndithu inapezeka kuti atili inayamba kutulutsa fungo zomwe zinapangisa kuti anthu amene anali mu kalasi imeneyi amene amawerengera mavoti anagwirizana kuti atuluke. Koma atangotuluka mu kalasi imeneyi onse kufika panja akuti mbawula inaphulika ndithu kusonyeza kuti kutentha kwa gasi uja kunapangisa kuti mbawula imeneyi iphulike. Koma mwamwayi nkuti anthu onse mmenemu atatulukamo komanso mavoti onse atawatulutsamo. Koma chosangalatsa nchakuti anzathu amenewa oona za moto ochokera ku Blantyre City Council anachita machawi chifukwa chokuti ndithu anafika mu nthawi yake ndipo anali okonzeka kugwira ntchito ina iliyonse. Koma mmene tuneneramu palibe amene ndithu wavulala kapena ngozi ina iliyonse imene yachitika, koma galimoto ndi imene ndithu mukuiona mchithunzi ndithu imene inabwera ndithu kukonzekera kuti izathimise moto umenewu. Kuchokera kuno ku Blantyre ku Manja Primary School ndine Simeon Boys. Kuonesesa kwina kwake kumene kumaonesa ngati anthu ambiri kulongo kuno kusatuluke ndiye waja afotokoza kunena kuti zimenezo zachitika chifukwa cha makamaka nkhani ya connectivity, potengera ndi connectivity imene ma devices amachita peak kumano anena kuti izizi zitha kusintha nthawi ina iliyonse. Ndiye tifotokozera pa omvera kuti ma-updates amene tikupereka atha kusintha nthawi iliyonse potengera kuti zimene ma devices amakono zimene apanga peak azafananiza ndi zotsatira zimene zilipo makamaka zimene anthu avota pamanja kapena kuti zinthu zina zimenenso zalembedwa pamanja. Ndi nkhani inanso imene inachuka apa inabwera panopa ndi makamaka nkhani yokhuza kuonesesa kuti malo ambiri ndithu asekedwa chifukwa mmene ndinafotokozera kumakuja makamaka kumasanaku tanena kuti pali malo anasekulira mosiyanasiyana. Ndiye apo pafotokozera kuti malo ena amene ndithu sanaseke makamaka anasekulira mochedwa amene wanso asekedwa mochedwa potengera ndi mmene ayambira. Mmenanso nkhani ina yomaliza ndi imene anthu anafunsa pa kuti kodi anthu ayembekezere liti zotsatira za zisankho. Ndiye wanso abwereza kunena kuti zotsatira za zisankho dziko la Malawi liziwa zimenezi potengera ndi masiku amene malamulo akupereka. Malamulo akupereka kuti zotsatira za mtsogoleri wa dziko lino zikuyenera kutuluka pakatha masiku 33 8. Zotsatira za phungu lokulimba malamulo zikuyenera kutuluka pakatha masiku 14 amene wani masabata awiri pamene makhansala anthu akuyenera kuziwa zonsezi pakatha masiku 21. Ndiye mwachidule mangombankota ndingafotokoze kuti amenewa abungo limene lameki anena kuti satani akhale akupereka posachedwa apa. Ndipo ndiawuzisa Malawi apa kunena kuti madzulo ano panopa tikuti ndi madzulo komanso abweranso usiku uno kufotokozanso nkhani ina yokhuza zisankho zimenezi. Ndipo mwachidule ndingafotokoze choncho Tetrish. Yayi ndi zimene zikuchitika ndithu kuno ku National Town Center pamene Malawi lero aponya voti yawo, koma netamvera kuti madera pena ngati kumpata ngotsimikiza kuti kuneko atseke 8 koloko kamba kuti dayima ndithu kuponya voti kusonyeza kuti ngakhale ntchito yowerengera ndiye kuti iyambanso mochedwa. Mwina kumbali ya zowerengerazi update ndiyotani mwina patakali pano chifukwa mitima ya Malawi ili mwamba. Zona ndi kumbali ya nkhani yowerengerayi anena kuti mmene amafotokozera masanawa anena kuti anthu akamaliza kuponya voti ndiye kuti malamulo akuwalola anthu aja kuti ayambe kuwerengera. Ndiye tikutanthauza kuti kumalo amene anthu amaliza kuponya voti ndiye kuti ayamba kuwerengera. Kumalo amene achedwa kapena kuti anachedwa kusegula malo osegulira kuponya voti ndiye kuti adikira kaye mwachitsanzo kumpata uko adikira kaye amalize 8 o'clock. Akamaliza 8 o'clock ndiye kuti ntchito iyamba kuwerengera mavoti iyambika. Tisimikiza apa kunena kuti mavoti amene akuwerengera kumeneko kukhala njira ziwiri. Njira yamba ndi imene yamakonoyi, yachiwiri ndi imene azafananize ndi apamanja. Ndiye kuti pakhala njira ziwiri. Akawerenga pa makina zimene zimabwera kunoko ndiye kuti azafananisanso ndi zimene zachitika pamanja. Ndiye kuti kuwerengera pali pano madera ena kuyambikaso pano.
kuwerenga madera ena payambika tsopano ndipo ife sitigona wairesa michi izikubasirani tsatane wa mmene zonse zikuyendera atolankhani athu ena ali ma district pali center kumene tsopano zotsatira za ma constituency zikhale zikufika. Tingopereka chitsanzo kuti mene ili muna mzinda wa Blantyre mlimba kwasiyo sangati ndi zikavotedwa zonse akaponya voti akawerengera pa polling center amapitisa tsopano kwasiyo tale center imene amayisankha dera limene kenaka zimapita tsopano ku district tale center akamalizanso kumeneko amazitumiza ku national tale center kumene ife tili madzulano kupasana tsatane wankhani yokhudza zonse mene zikuwa zachisankho. Robert Mbete wafotokoza mbali ina ntiwankhani watunso kuno Robert Loka ungakambe zotani zimene mwamva ndithu komanso zimene waona pa nthawi ino taonapo ndithu kuti kupatulapo wankhani mchinyumba mwabweranso anthu ena amene ndi nthambi zina kapena ma stakeholder ofunikiranso pa nkhani yachisankho. Muna chomwe ya Malawi ambiri sana chione kunoko kunabwera Samia Suleiman amene ali mkulu so ona zochitika mu chipani cha DPP komanso ndi candidate pa chisankho chimenechi chifukwa kuyimira ku Blantyre yako ngati phungu wa nyumba ya malamulo. So athamangitsidwa mu Chipinda muno ndi asangwani mafriwa akunena kuti malamulo sakulola kunena kuti candidate wina aliyense apezeke mu chipinda chino. So iyoyo ndi nkhani imwe yangochitika chakumene fazangochitika mphindi imodzi yapitayo soon after the press briefing pamene Suleiman athamangitsidwa mu Chipinda muno. Kumano muna zomwe zafotokozedwano kuchokera kwa akuluakulu a bungwe la MEC antingwe amene ali mkulu ona za ICT akambonena kuti masanawa kumamveka nkhani zosiyanasiyana kunena kuti mu mzinda wa Lilongwe anthu 22 oka mwa anthu 100 amene analembesa pa chisankho ndi amene aponya voti. Kumano malingana ndi antingwe akambonena kuti akuti mafigaziwa si olondola yayi akuti makina awo alephera kupanga detect because atakumayuza ma fingertips kunena kuti po munthu akamakavota moja amavika chala chake. So akavika chala chake chija akuma makina amapanga detect kuti munthu uja waponya kale voti. Ndawo akambonena kuti makina ameneno ikidwa ku Lilongwe City analephera kupanga detect anthu akamapangamo akamavika chala chawo muinki muja. Kulandizunena kuti akuti chiwerengero chomwe chikuoneka kuti cha anthu 20 chicha si chiwerengero choyenera cholondola. Akunena kuti tiyembekezeni chiwerengero chikwera pamene malizasi onse akakhala kuti ali ready because pamene titazionena kuti anthu akuti dera lakuti anaponya mavoti ochuluka motere ndi mwina iyonso ndi gawo lina lomweno afotokoza kumano at the moment the turnout akamba kuti idakalibe pa 60%. So kungofotokozanso Tedrich unena kuti ngati zilidi chonchi kuti tili pa 60% ipo kuti tiwerengere kapena tifananizire ndi chisankho cha mu 2020 ndi kuti chisankho cha chaka chino anthu amene akaponya voti ndi anthu ochepa chifukwa mu chisankho cha 2020 anthu okwana 64 pa 100 aliwonse amene analembesa ndi amene anaponyano voti. Ngakhalenso mu chaka cha 2019 anthu 74 pa 100 aliwonse ndi amene anaponya voti. Ndi pano tukambonena kuti ndi anthu okwana 60 oka ndiyo ndi chiwerengero chochipa. Kumano mwafotokozera akuluakulu a bungwe la MEC kunena kuti mafigures amene wawa sa eni ayi chifukwa nena kuti pali anthu ena anaponya ndithu voti komanso kuwerengedwa zotsatira zawo mogwirisira ntchito manual. So ndikuti zonse zalapitirize asambani mafriwa mingawameka kuti kumbusabe amawalisi kuti asambe kunengeza zotsatira kusazimikizira faidi kumpata uja anthu akuponya voti mpaka iti ndizofunikira kwambiri fonena kuti tiyambe nokulengeza pano ndikuti kumene ku anthu sakumvera anena kuti tikavotera amene akusogolayo pamiji iye tamva pamiji kuti tamva pakuti amene miji sidayambe kupereka zimene zipatakali. So munali tidikire kaye kumano poti akuti ndondomeko yoponya voti itha m'maiti koloko momwemo pachatu sitikugona kunoko tidakalipo mpano kuchezera kuti tauza Malawi zenizenizo ndikuti from 8 pamene titakhale no kuvumbulutsano nena kuti kodi matale centers kana ma polling stations kwa vumbulukako zinthu zotani kumano pakadali pano ndithu atolankhani athu ali pa ground malizasi ali nawo ndithu lede tingodikira kuti nthawi yoyikikayo ikangokwanamo tiyambe no kuwauzana a Malawi zenizeni zomwe zikuchitika kunjako.
ndithu iya ndimene mwandithu tanati musaputire musagone ifenso wale samichi ili pano 24/7 mpaka na tsiku limene commission izalengeza tikodi ndi ndani uyo dzanja la Yehova la mulemba mawadi nkhani yake ndi choncho chifukwa chisankho ichichi ndi chaka muthemuthe sunganenere kunena kuti kodi wayiphula ndi ndani ndipo akuti game ndiovuta kwambiri game ndiovuta tingangotero chabwino amene ndi Robert Lokantola nkhani wathu amene akuthamanga mchipinda chino kufotokozapo kuti ayi kunonso malamulo ake ndokhwima kwambiri okhawa amene avomerezedwa kuti alowe mchipinda chino ndizotero chifukwa sizingatheke ndithu kulowa mchipinda chino wambawamba ndi imene anati ngakhale uli key stakeholder koma ngati uli osayenera pa nthawi ino ifika nthawi imene ena onso ayitanidwe tabwerani muzamve zosati nthawi yake so osati kuti imachita kwana yokha imakwana yokha nena kuti azipani zonse fuka kunoko osati kuti azipaniwo kulibe azipani alipo taonapo ndithu azipani ngati cha DPP aliso konkuno amene amayang'anira za ma-elections kuchipaniko taonanso ndithu ngakhale APP ali konkuno APDP ali konkuno komano anthu amene ali kuno ndi anthu ameneno sanayimire pa chisankhochi kaya ngati muna kansala kaya ngati phungu ngakhale simuna mtsogoleri wa dziko kumene so kunoku kufunikira anthu okhawa amene sali directly interested mu nkhani za lero lizizi ndi nkanano enawo abwenzedwa koma osati kuti anthu akhale ndi chithunzi kuti ayi poti akulu adoti muna akhumba kapena ayi wathamangisa mwachibongo ayi mwaule mwina mukonze pamene kuya kumaberu anachita kuwauza kunena kuti tulukani kunoko simukufunikira achita kuwauza choncho achitanso pana kwaonesanso kunena kuti malamulo athu ndi awa ndi mwina izozo nzomweno iwowa Suleiman amayenaso nawo azidziwe asanabwereso kumalo kuno kumano mwina anthu fe mwina poti lero ndi tsiku loponya chisankho komanso poti matension alipo komanso anthu timaziona zinthu zomosiyanasiyana iwenso ndimene anayionera kuti abwere kuno chabwino afotokoza ndithu kuti commission ibwerenso usiku wa lero ifenso tili pano cheru maso aino a Malawi mukonda wairesa michi dziko lonse pana ndi 2.8 pamakina internet anzanunso akuonera kuchokera konkuno ku National Talent Center ku BICC mu mzinda wa Lilongwe ndi patakali pano tibwezera ndithu ku Broadcasting House ku Blantyre kumene Foster Nkwamba ali kumeneko amvenso kuchokera ndithu kwa tolankhani athu amene ali ma district talent centers kumene madera wena kuli ntchito zina zomwezi kuchitika chifukwa ndondomeko yachisankho imakhala ndithu siyanasiyana kufikira pamene tsopano zotsatira zikhale ndithu usiku wa lero kuyamba ndithu kumveka ndithu zosasimikizika yes because ndoti tikuyambirano ndondomekoyi pa polling station tineno tikuyambira pa stream pa stream munthu ukayima panzere ukaponya vote yako ukakaponya vote yako pa polling station pamene pachi pamakhalanso ndondomeko kuti ayambe nokuwerengera from streams achi akawerenga stream ndiye kuti mizere imene inayikidwa pa polling center tingotekera kuti pa CI panali ma mizere 11 kwa anthu 13,000 chakuti amene anaponya analembesa umene ndi nzere ndi nzere tsopano ndi amayang'ana kuti panzere apapa anavota ndi anthu ochuluka bwanji nanga kavotedwe kawo kamayenda motani akawerengeramo zimene zija amazaziphatikiza chifukwa kuti nzere ndi nzere zonse zikaziphatikiza zimapangano figano ya polling station so akapakizano polling station figayi ndiyotere kuti anthu anaponya vote ochuluka motere awavotera otere zimakapitano ku constituency talent center not constituency kuchokera no kuma polling stations osiyana because constituency na yonse imakhala ni ma polling stations ambiri kenako atengano zotsatira za polling station ina atengaso zotsatira za polling station ina aziphatikiza apezano the aggregate number yonena kuti kodi kapena constituency yakuti wakuti wapeza mavoto otere wakuti wapeza mavoto akamaliza zonse zija amazitumizano ku district talent center ndikuti ku district kuja kumabwerano zotsatira za ma constituency osiyana kuchokera mu district imeneyo ngati mwe kuli ku Lilongwe City ndikuti atengano zotsatira zochokera ku ma constituencies onse amene ali mu Lilongwe muno ndikuti azitenga zonse zija azonkesera azitumizano ku main talent center kumwe kuli kuno kumwe tili kuno ndikuti zonse zija zibwera kuchokera ku Kalonga kuchokera ku Sungu kuchokera kaya kudowa zonse zija zibwera kuno ndikukhalano ndi namba kapena chiwerengero cha dziko lonse kutanthauza kuti ntchito iyi sikutha lero ndipo sikutha mawa munaso sikutha sonkuja komano itha kusogoloko
zivuta zitani ntchito imene itha ndithu mugwire mtima Malawi ife awairesa michitiko nkuno kupasanitsana zatani timpasire mzathu timbwezere nzanga Foster kwamba ku broadcasting house ku Blantyre imene tu akhala kumbasokera kwa akatswiri osanasiyana tuangana tu amene maboma komanso kumpata kumene tu kuponya voti kuli mkati indetu kwavuta kumeneko muna kungo furo kuzasunena akuti anthu amakayikira unena kuti kwabwerako mabaloti amene ali ochonga kale komano abungwe la Meka unena kuti vutoli likuoneka kuti linali kumwama konza no mabalotiko kunali mayinki ndithu amadonthezera munasonga khali tikakhandika cholembera ife anthufe kacholembera kamatha muna inki kungotulukamo kudonthezera pachovala so zimakhala ngati zinthu zimenezo ali ndi 40 omwe inachokera ngati kumwama panga produce ma ballot papers so atapanga ratify that problem and aonjezera nthawi yoponyera voti anthu akhala kuvota mpaka na 8 koloko akumemeza anthu kuti iyayi pitani kumpatako mukavote ndithu mwaufulu wanu timbwezere mzanga Foster kwamba ku broadcasting house ku Blantyre tibwerenso kuniforma tsilalo commission ibwerenso zapereka update kuti kodi tsiku limene zikuyenda bwanji ife tili kuno maso anu uno ku National Talent Center onse ukonda Miji FM radio zaife amakamba ndi anthu tibwezere mzanga Foster kumeneko.